Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Wanjo morgeria bwa Ensoko TV, karibu sana. Imeyo moroberi we koro yitekere togotara chinsema ao chiagusi ryo komorekera nararia yagendrete ase ebinyoro imanene korigia abagaka abasamwere bari babeire bakomanya amang'ana y'ekigusi na komanya ng'aki omogusi nga yarwete nga yakogenda nyora murabotambe ase omoroberi we koro nigo twabere togoteba ng'a nere buya omogusi korenda egekoro giaito ngesira muno okora chikabira chinde ikonyara koba chikorenda egekoro kiabo nabo igogusi yaito naki Ensoko TV yatire kwene kina konyara koba tore tokorerera baria batagete gosiria omono bw'ekegusi gose bari batagete gosiria ekegusi giaito kwanjo moriga rituko ria rero nigonde ase ensemo ya Kiemuma iyo gotoka ase ekenyoro kiabo Kurati 1 ewodinde ne ya Ekerenye bungene ya North Mugirango ime ya Nyamira nigonde na retired teacher gose mwarimu ogasomiri bona iga otimokire ase miaka 10 bona iga samarita koronga Daniel Nyamonyo Nyageo yora nyara ko baga gotweresera igoro yengwana yeri tukoria rero astrabe tukorigereria igoro yesemi yomugusi ngaichi semi yomugusi tiarenge ine omugusi ngo soma renge abukare osesemi yomugusi ne reri yarenge ne ye class yarenge osenesemi yarenge yo gokwanera no mwanze morigere to baskwendare turikira jumbe hase mitandao yonspi Ensoko TV ogendra ko bago gotobwatia kwerekinga moroberio wegekoro gitu chakirete nyariki Steven Mbunde karibu sana mogaka Daniel yasowanja gokwana 92 ase Ensoko TV nande munagwagete simigoje studio gateba ngatugota senga yao mwanjo morigeria kero kurigeri mega yane enero enga mega yane enga yo mogaka mwarimu Daniel Nyageo bedio na kwande biya tegete mwanjo morigeria ase kamera leo tutebi weresera Nyageo yo noroni. Okay, pesa marieta ngo Daniel Nyamonyo Nyageo no moiguro murario minta kwanire aende yona beto mwalimu 1979 ekero nasoma primary ngakora matemu ane kuru 90 kuru pemuso primary ngayakora kagende sukuru kurunga matongo secondary 1975 ngakora matemu kurunga EAC ngakora matemu ya EAC ango kuru East Africa ango kuru Uganda Tanzania na Kenya nkaliku 1979 muno mwalimu utari kurenda ngaite miaka 10 ndo mwalimu ngajagera kisi primary nkagenda ngasomia umwaka oyomo ngaruo ngaenda PH matari magwago noro ngagenda ngasomia umwaka oyomo ngacha mwanje miaka 4 mwanje ira kera nyosoni naende ngaruo ngaenda kengusoga iga mwine sena somete balimu bansomete ngabanyoro bagasomina bari miaka 7 uruo ngaenda gekende miaka 4 uruororo ngagenda esukuru kurunga Kiemuma sikunyuma mwana iga nero ngasomia miaka 4 then sukuru nasometia toto kiri 15 nkamanya kogenda esukuru kurunga bonya igwa ni promotion ngabo debut nkabero ororo 7 years then nkaira na ene ngaba transferred to esukuru kurunga ibenja alisina someti PH nkaira na ngasomia wiki ngabali ruta tumagena marabu. Then as a mathematics teacher and science, that was my favorite subject, which I taught for many years. Kabera magena marabu for 7 years in Karitaya. Urundita na go 10 years at home. I retired about 10 years now at home. Now, you were the moment and the go can you song. Kegusira kita bukan kuan anyway.
mwetendo toyo ono omogaka baki asemi omogusi na bwate asemi Omugusi nero bwate semi. Katikata ngo cyari iterwe. Iga ngo somigwa iyo ndo kurunga fapo education. Fapo education I know that iyo abango tabu no mono. Oyo tabwate ti ndiko ibona nabakoro. Muna bono umwana umumura yaga somigwe n'umuntu kurukutogoro yaye. Omote muna wenete kurenda emibo yaye. Muna wenete gucagari yarukire. Muna kogenda warukire bonde kwenda mwanyina. Yakomenya gesarate naise. Aba murabandi. Muna amenyira abuge sarate oita kinga cya kunyoma. Yara kunyoma bato mesigani. Yaje kumurigiri umusubati. Umuntu gatumwe kabesigani akabera umuntu bamanyete buya. Utachi akora bogenzi bonda asigana umusho ko muboza kuburuka niyenka. Oto mesigani yari yagenda baka umukiye yamanya umuiseke. Alafu kera mumanyire umuiseke oryojiga nani amamura bari bajya bacha kerorano. Rabajira kerorano barorano. Amanyana. Kero bamanyanire alafu abagaka bacha bamana cyombe kurusa bomumura. Na ubangwa kali uri abagaka badana cyombe zingana iyo. Kero bagani cyombe zingana iyo bacha abanga bone kuza kuitura nyaruka. Eke usita wadana kuza kuira bale nyaruka iyo bono yasoke. Yacha rende banyeira tabu mupungu. Ebe kirwe getingeri rikare. Umanya kwa ndoso miguna bangi na bandi muna wena to kurendo mugakoye nyawena to twara masikani se nyina byara muna wena to zikabanda bwa so muki asikeise byara ko mugakoye na kereyeno na bolita gato kurire ase ise byara ari takalire musi ase ise byara oyibono go tari ko libori ino muise ko ryo nyombono mukomomura ono umuise ko yange reason yatari ko takonero bori ni como gutakuno bori ayi matari masikani gone nga munango mongongori ari ogotakuna yano ko mongo oyo ko ngongori maguzina kia rekora ngero liwo nduma tikine iyi kimira cyumugusi no kori umusie ngongo mongongori asikile ubana ine igo bono manya ko bwata moise koyo oyo mukomumura tarenge koimoka achake uisabise byara usuyo sineze byara aina magosa ambona ngambari kutuisabi ona yangora bago sabi ya aina magosa bago kora ana bantu maiditi kusiye moise mukomumura agwena dio uisabi na abugate pesa ni yati ni nubuzuwao ango uisabi yari kibona yako aina magosa yako according na mugusi kimira cyo mugusi aina magosa no bagenda bako none muntu bende kusibi no murugi ogo sabana babo umwana babo umwana wo yara na babo umwana ogo mumura bono na babo isabye kuzo isabaye bye lakini yake rero rende bona ba kora igora tini sumuntu tamanye lakini yo manyete yako imoka otana jimbe kera maja insabu nisabu ariko mukani ko tero tugwena tiko musabu yakanye kumukani ni maswali ya manga ko akora wana bwanda abaka kora ngaji adaga antaje ato kuwena wade mukomu muramangana makana yendo kenene akonyoro umwana ire banyoro umwana bono inyina byaro gweneta umwana uri akore mutinye berega acamugingire ataranza kugingirwa ngwasi muri gwari ade abo mwana onyoro onyene nyaruka onyonyoro nyagetari ko onyoro ngiro kwa nyanjira onyonyorerwa injira karo mumura uruko makoni jana ro girma ko na nyanjira abunjira banyora yi uzuru kwikereja bane mudi yani after somebody is dead bona akobekereta kere kwaro kiru mondo rio sirire we family yeje we mu cyoriya wozo munyaruko ro ko gisobo ubona ni oraro ko mondo le moyo oyo le moyo kenekerero ngutegwena dikuruko na magosa yawene dikuruko mondo okure osotike to muruka yakoro mundu na wera babwate tabiyonde ndibona ni bona yatuka ngaki orokiro boyo akora mutinye wire tatu nino munyaruka
nkubangara cy'ukwani umwana uyu bakuruka ekerero umugurira yanga barete gitamba andi bate abambalenga bagucaga igasumu egendo bagatherera mbarenga bagwota nina egere bagurwa ibitamba bagoja kweboya ore kwereto turi kwerenda mbakochikwe bakochikwe umenye gocha gwicekegenia ekio abakwerenda mbari abamata ubona ni bamenya kugurwa ibitamba nakio kora bagurwa namba y'abantu bagoja kugura na aba bakuba igese bagocha nyina omunye omumura abakugurwa oburangeti ezuguru na nyina omunyaruka ere egento akogotari kwayo ng'una bari bande bakwayo ikaruge ndokere igora baragerwa obuya kabisa bamenya kuria ebona ni naende riyo musu batio yaja bwoyega nkoruga bari obokima korusa obomumura yani korusa benyaruka baruga obokima kabere gatatu ese niyo mugusie yarenge ng'a mpaka mubwati bitambukire ng'ora ng'ora egere bagenda enjira ebwata omochoko ariera agere abandu abagosebuka ini njira yamwe yokubasebuka ibone bono noche mwaka mbiyonderete nomorobe nande mbiyonderete gotubeka ase omoroberio engwana eye esemi twire nimegaki engwana eye esemi ekero omwana are omosini turachakera mono omomura ekero are omosini kabisa aiboirwe gochakera oboraro naki bare komokinia ng'aki omwana oyo akorara ng'ai are korara omwana oyo nabo bakomenya na nyina nero okomosiria nero omaete rigirira buna gwoka nero omaete rikubekero riamurire basi omwana oria akoba omonene ogenda ase abana bande gose ogenda ase esokoro yaye achi korara amo atararoka abwie kobwati obwamate baibori bwa omwana naki bori na esokoro yaye ase ekero amenyire aroro baika egento giakwaroka oiru iburu gosonga ekigosi otogoteba kigosi ekironge otogotena omwana nyarebe gochiara iburu bamanya gochiera rimo iburu abana b'emiki eyera bachika rituko bachika omokero gochichaga iga gochia omochio oyomo mono ase abana baye chibarongo atarake bungwe barenge semien esemi nero baenko kabisa nabamura bari barabanene ase tukoroka etieno etieno batienerwa bagosu kabisa baruruguse nabaremu bare pero bagosirwe abana bari bobwana bateba ng'a bono twetorora omomura ochiko bomoremo ekogera emeri bake bari batakabetire sindano ekero bakebeirwe emeri eria na morio ori togatieriwa kabere bagotieri rimo ekogera abamura nonya 40 buna intwe ekegori giaitu twasarirwe abamura 800 oyo mwaka 1956 bono ekero ere igo abana bari basaru baera mbari koimoka koronsari bari batarasarwe bakora mama bari bande baimoka kara basarirwe ngora nyuma omanyete engwarogete kekoro bari basarirwe bari basarirwe etwangotana boro kimuna bagosega boro kyangu muna bagosega boro kiguno omonto orio ogojokora gentoki orio ochikorenda omwana orio omochingete orio ochorirwe ng'aki buna bono sokoro yaye orio osinyete na sokoro yaye nero okogenda omorenda nyomba mpaka amatuko aria are motinyi bamogosebere ekobwati buna bebange kera asegire ogosega nokobwata ari saa chabo birisabuririane gito egere ndibase gokora gentoki ndibase gotama gochini itigo yatige omogerondo bosa yagera osega korwa abwo mpaka basaru baera orio okobasara orio ore omokebi bono omanya koruta esimbore igo yani orute ogotera gete gokworokia ng'a aba bono barokire kera arutirwe esimbore baimoka ririka rero nanye koigusika ogoteba naki ekero ngoteba na ekigusi gito ngusira gegochi bono ekero arutire esimbore aba bande bare iga iga baitaberi bono bamanya gochaka ensemo mbare buna bageta kero bachakire ensemo koruki 5 ao buna bachaka gosara abana babo bachaka renda mokungu tagaikire ase abana abana basarire bono oyo ekero asarirwe na bakwenda arare nona ase oborere bwa ng'a yaya
yako ndara arasa gandi korora na mimi baga ka goro mudinyuri ayo ese SME bono ngore ko banga mo kurara se SME itanga ni kabisa naba mura bari abara banene se bari ikyari gete kakarukire karukuma kwa barukunga ngabu nabo gitanga abo bago SME ababandi bari baba SME na ndo SME bugo tabu tukwa rugurisa mutono ruguru kurisa tukwa rugwe nyanduri egere na dio tobo weko garangwa ngukura ubu saru ubwato to mote ubwato mote as ubekiriri tumoga ngabuo boye to bazo gukura okure na makosa ubona bono kera basari baari mane kurute simbora abana bakora yendo bacha kujisha muna bono mende kerero bono okonyorana bande bamenyete gusine nyombe yemo anya no mumura okiro rio kalema ria se abaibori bakale korara o rio kale badenga ndetere no muibori agatomo mwana ngenda ndetere mali ndetere gusine gendo geto ya kalemba akakoliro na bono mundu watije gusi umumuro okire maguta moto na ata watu umumuro otali warukire ariko andeza abaibori bakora eko ere sababu niriora mwana araje gusuko kurukanya gusenyina ujyange yangu so muibori ngakora nyanye ngera geta amanya kumuzugara na bona masikani no gusiye rumweri masikano kuru njerengo sukuru nkiarengo ororo sukuru cyaje gwetera kikanisa jana jana ndo sukuru ojiko ikatore SME yo tikonda ina kitu sukuru cyajete asa masomo aya makuru aliyata abwate sukuru umuibori no mwana mene ngora ligero anda bona yana no umuibori ndaje kwana no mwana na aranga tate tikotegera umuibori no egere yani wande inga ose sokore wasomi gose no mumura gose ne maukoro somi mu nyaruka igomba abwata maskani geto amanene sana ekero bono muna mono sokora gasomiria abachukuru baya bamura agatumira mangana ko ngakimba cyo sembe bayene nabakora ngiringa nyarebe njuga iga yenda aliyo nyarebe onda tereti batombe ke myoro lakini abwa mineti ata etakora gose no mutamure gose na cyore atetakora gose no ende ogwanja oterete mburi eri ereta kagora garike ngana yo gose karika kurukuwe nenda gotega mwanya nyanera oyo kwanga tako yokuna ona iga goteske tumba tugo kana amatemwe igo mwana tango bamutamu yaya nakarore baba akarora abana bari abaigweri endori iga kanyongo kaya saka begete matoke iga ukorangiri ng'anyi ngere bantu gote kalema okwaye kwalia oli bali bambo neto bali iskoga bali bamwe netalia batiga iskalia denga tia barabanya gotie igo bono ine ana baba agasomiria abana igo agutumie mibaye bono ngaki okorika abantu mbamaete korika kare na kiro ne chibesa na kibare kubaranga ki okorika ngaki arenge okorika yo bakarikire iga itawo mbi arenge karamu nki arenge endo ki arenge ne yendo ya garuwe sereti ne yendo gete ki arenge mune triplas okoranga ya kirera njono bamanya kwa ekirayo ne goseri ikara riyo molo nakuba koriki na kibutwa cyagere tukorikira ubona ni na bana kale mbaga jire nazari yaga etiwo kobokoiga uko kunugo toko konde oyo isanire sukuru obwata odebona yende sukuru nabako ndo ko myaka 10 ya ochaje sukuru jazira kya wasoma kutira ino mwana bano kore myaka 10 ore jasu wana oikaisane sukuderi wasimo bo ekubwatinga ngaki abayuri bawo barengi abayuri bo muntu nabo bangomeki umwana aso moyo maito buya bwesene nero nguru mwana sukuru aso mekero kisemi kyaje okay ono SME gochite tore nimende makerengo nya gusikiga matunde turakora se saidi ge korongoje toroja kongere saranga gitwa jagete korika naki chikanisa chiarete kwende gito chime kwanda sensemo ya kabere lakini SSM yentangani ngorigere litore umugusio yegenga ya SSM cyo chaka kurema ikiugo chaka kurema muna bono kibando kiarueta America South America
kibanda kinda ayero na wachiriye enjara yagera bogote bwendagera bakareta kibanda kiria n'abakoroni bagachaka gusima nibuye butare acharu abacha gole niyo kara abantu bono bacha ko mukiacha ko galea bone ndagire gakea abadobona kumuza kibanda n'abakoroni batumutare abakoroni n'abantu ba corona city muna Kenya ilikuwa corona city na Britain abantu bakuru Britain tunaweza British baka muna babana to korobole akabanda zete kwenda somo tumoko endagere yo mugusi ya rengenere endagere yo mugusi nyo momme bituma bitaraje endagere yo mugusi ari kole manera ayari ngoboli manyabugati mayamba agatoyo akara soyiro bakareta kibanda oni bibeyonzi ikabe ndagere ngirende bakabona nguzime kubiro ndari migondo yake bwatira igo mugaka wanje murigeria muno endete kwategera no mugaka Daniel Nyamonyo Nyageo iyo gendete ko bakatweresera igoro ngakisemi cyo mugusi cyarenge nakyo mugusi ayero berite genda nasomire gende kemongerina umugusi esemiri ntangani yare kwa una magukoro gose sokoro nigo yare ko bagi kubwati wana nda maskani na arenga manene sana anemono kurwa abana oche chisokoro chiaba sekerie kiribare gotebiwa na kibare konyara ko bako iguna ndo tweresete none okwenda iburu eseminere yare kurwewe yare kwene kingango bwati oro mwanje murigeria tokera na sensemo ya kabire ntobe tukurigeria igoro yegekoro semchegekoro negisemi chekerero ngaki kyabeire chiwonjoro lietera nyari kisibine mbunde yamona bari bende tuturikira jumbe ase mitandao yedo ndo motumoko mokahene Soko TV hoboroso vumo gusi wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna neto wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso bumugusi Mirna nabaribe chinguru Erikwe manyabona wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke nakige kos Kiamesa Yamangana Maya Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo ine nuganete betri uratumia segari yawo ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Wabokire wanjani wabokire. Wabokire wanjani wabokire. Wabokire wanjani wabokire. Wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire. Mwanjo murigeria bwa Nsoko TV nande karibu sana ase kengesegia kabere ase moroberi we korogieta na nati gotebe to kwanda igoro ya SM yo mugusi ya kyo mugusi are ko baka we SM ya irio ngaki akorta kamanya SM ya kamanya ni mente ko sininta kete ko sineke bituma na kia akorta kamanya ni mbwente ko ira omwana ate bigubere bitatu na riara ati ko mondo moronge uti motu bina bito ende ko bato korigira nati ko gotebi tora sensemo ya kiemuma iyo gotoka se kenyoro kia Bokurat 1 wodi ya kerenye bunge ya noti mogirango imeanyamira nati ko gotebinje no musakingoro kwa nyari Stephen Mbunde na boigo ninde no mwarimu Daniel Nyamonya Nyageo iyo gendete ko baka kongeresera igoro yenkwana itira naso mugaka yemo nande kwa gendre kurwo basemi obu bono mugaka wati ka gonde bina ekere njara yachi chagusi ekagera abagusi baganje kisemi cy'umusongo iyo jite ko babetereria ose tarate betari ko babetereri ko bayesemi ngao iyo gocha gosimeke ndagera yo mugusingwa tia gonde bangana mangana yo bori na ararenge morobori uruwaroroke mamanya buari uruwaroroke yendo ikorunga maemba aswaime amatoka agacha uruwa bagaintroduce kibana bakarete ubosimi kibana kera abantu baendera ko babana one ndagere yakea ono bakaendera ndi ne ari ndagera bona erete common food the staple food ya uyo mugusi ikiage ngi arengo ikiage mugusi ngende yayengi kia mine tibona okia mine tia na kia ko nyore ndagera be kiage yako na mugunda arimi use yayengo tondo nya kabwate kibera kine kitogoro kiage mugusi ina bona iga abantu bangi basikwisi mane mutai lakini bako nyoru muntu akoragera tugote iyo mwako mugima atabwati mucyana asenye nje nambe nyingi yariki asomire bariki lakini yikare kubikunkwa rengi mwana nabayengo batana kwa nandi sukuru umuri ukana ngano mwize baga tekire baise baso mbamanyana ki isemi cyagite sabantu bonse sabana bamura banyaruka yekagera rende mbakora ngende babatika baraenda bakora ngende bakiko ende sukuru bagasomya bamura bo abanyaruke bajaga basoma tusi ngati aribaso kwa ende sukuru iriyaga tatu bone karaba ende sukuru osuku barigere buya nari bacha bari atwara kibera iki agi icyo mugusi bona abange bagugetumia azokorigiye ndage iri abana babo bakori nakiya korokoranga abana abange ngutiga bari sukuru asenyenje nuko tanyore ndagere ino mwana tasoma ki ataragere digo takosoma iri kuya ko mu kirasi agota maguru timoga bana ino aretero ngo
umugaba nuri akora buya yagera na n'umwana utari konyora kende kurusobo uikera igenda kubeka muntu yagera otegerera. Anyway, taimaga na siasa. Wana kwa kiasi ni chete gusi. SME yeje dugwetera jikanisa. Ikanisa ntangani yajita neka ya katoli. Nyaro yajita gusi. Basi ya kabiri ni ya SDA, seven dia Adventist Church. Pero baije bakarana kitu katosomia abana bagusi bakaendelea sukuru mwana yangu kirasi nyama itakono kiyo songi kiya kabisa. Kiwana jisemi cyagari jarenge ogarabona iga abagonyoro umwana none ari none gire disigisi none gukwa none geswahili nemeremo yereya abana bali bakare to barenga abayigwe na ndo mwana umuyigweri gutaburi ari gendo kuruzo mwari mwako maso mwana uro moenenu tagutaburi gendo kuruzo mwari yaya ubo enenu atinye tebuka ali grasi ni kero tegera nju mwako maso lakini abana bali bakare mbabo to kwa soma na ndio bategera nju mwalimu atao atakore tu muwaki itakuwa shida kwake karagore ni shukuru pia hata desi atachabwa milio na mwalimu na ndio baibuli mbaka buli na nju mwana onaja munago chabwa ajiba tabi umuibuli uwo muibuli uri akubwata akoraina madena bakoraina twende shukuru mundu ngorora rero akumwichone rokora mutwanga kwa ikagera abana bakobwa bagasoma bono okora na jego abana bangi basoma andabino igendongere nainyorana oganyono mwa gero mwana na karorere ukina kwa ndende tindaba mono karo gonyono no mwana kera gosire no mwiburi mungao na bagote ito mwana oni. Yes, that is what they used to do. Akiri rero kora igo kominyo kiubaka kotini wakwe faini ode unga wasinyiro kolenda aba ono mwana obando ukore kumulisa ona abantu bazalia mangana ayo bazalia discipline ya abantu na nizukuru bitare ko sambwa yo balega itangani kabisa omwana kandi bagadiri jiko bamana ya parliament mwana ta wako kibonge tu abayibuli abale mona abandi umuntu no kuno mwana yana lyokora muna go jangara Borwa basaja bagasoy guri amante ibane bona abantu abasijisemi bakarenda na ndeli jiko nizigurukuga nga chali right nga yani umana ku mwana umwana uyo tokumukuna ninokumukuna abweka na bawo so mwalimu wa muziki ya mwalimu na andanga inoma tumliko kamba no mwana koti keriate abana koti kubwata ina kungaja na ki kwa muti wange abo uita because umwana uyo yasikire sana kotini ingana kwa nere kubwata akikolika wande yokolika kugata bagata kulikira likara omugusi oyo iga muntu cyore kumusemia omote inga likira likara gaiga na watika gondebia wande inga nare bare kulika omugusi oyo iga ngore komusomia ataragenda skuru ngore komusomia na kya kulika kanisa bango so kanisa bare gosomia oira makara na koira likara kwa gweserete serete nere liye bana serete reply reply ngiye nyine reply kya kirerani akiyokuri kayo neri ngona kanyaro mugusi omanyire na kibago cyarime mugusi ko nyomanyire na cyakara ko cyarime imete yangu cyarire musumana ekiro sikatangire kyango ko yobutora iko yondari igoro bana egemba ne no musumana kirege yora ekiro sikata no musumana omwenyi obekira amaino gokia ayabwatire sokubwata na ali abwatire sokubwata no mukubutorere mete mama yakorangete mete mwana giti muna mutagete numutete budisita mwana jero numutete budu nane mwana jero mama yawanza kujo no musumano ulibo noyo mabere goro yondobere kuru iyo siku aba ano omugusi kanisa cyaretire asa mangana yesemiga asemiye ngoro yo mugusi semiye ngoro ara gosomiwa maukoro batasomia na ba sokoro cheto cyatasomi kiora origereri nesemie yakitakoretwa n'iki kanisa nande ngenjo kanisa yiga kanisa yarengerete ngambi yerete gisemia asomo bukire iyo yarengerete nali baramanya gosoma ebibilia bamanya kwegera lingana lya Nyasaye nige kanisa yarete togosoma eria kabere ekalenda gisemikiria egera omwana asome uyo gweta twale certificate yali kwemeremo munabona ali kisi umuntu narongo kusakawo
uro banete na ki ino yule na bamurane rora maendegera aje kwa maugetembe enda maendege tembe watu alire juu sama tuka mangi tutara nyamira igo injira yende yo kwan SME ya kare na SME ya bono SME ya kare oya arengi ngira ngo era bana batwara masikani obo ikanisa obo abamenya muna abantu bamwe bwate Nyasaye bachora Yesu muno mutori wabo lakini ya lero umwana agasoma etera matembo buna bo mane awasoma eta matembo tari agasoma ngaki obwo bwa Nyasaye system wasoma ta nere ngenzo ameteri ngoro eri ya rengo ya renge ya renge 7 years in primary uruororo 4 years in secondary uruo ito ende form 5 kwa na form 6 wose otigere form 4 ende course ende training abalimu ngaki bagari kirurikare ibikare mwalimu ngayikware kwikange wangu kikware wika kwamanya kuri form 2 wigeta form 2 eno umwalimu mokongu ngakio chigosoma bana ayakare gwikire form 2 ngo chigosoma abale mega yago sembali bali abale mega yago gware gwikire form 2 eno mwalimu gikweta mate abantu bara batebekere bako mwalimu wamaete kenyoregera wamaete mwalimu wamaete ubwatega iyo besa bali mbono ne binyore binge abantu bakoza maendeleo mbona bali mundu cyokoza maendeleo ego ro mwalimu oika umwalimu utagete nganere kinyoraro rekane esa kogenda lazima aende na watoto wake toki go yagera no nyine umwana bwo bwana no ara osoma boko chenje mudukorekana na jensi ye ubu iguna renge kero mondo kwenda kore chingwa kwa renge training kwende training yege cheshi bose training ya bone bakoro kenwa ya kiare ngoro ibingwa bingia ngo bono iga ekero gwagachire training y'ubwalimu tebe no mbwanje te mekiaso bono muna tote gukuminyoka mipira ayo kuiru automatic ya bantu baikora ayo kuiru automatic ando digo kwa ndo iguru burusenje college yao eri akabere iga college iyo ndo ya kuiru roro ni karatasi yao tokwenda kusayo to bwati karatasi iri ukonere to kusomba mtu kumata mwagarukunga KKS Kenya Junior Secondary Education nane arendo joajan ya KKSEA one umente kunga Kenya Junior Secondary aina kero kora pure education assessment lakini mwana ulibonakozena bie binande baje bakonyera bakaleta CBC hapana mate mwali wangu yaleta masomo alia wangu yaleta nali ajagite ne ngaki ya moyo baleta matema yani CBC hiyo anse neje ndo yuko rukunga 844 abana bali bangu gukiara ego ra 844 ne nyote ndo mwalimu ekero ya nyora no nyigirite kapende tukugire ndo ruwe serikali nyigirite kapende ngo so tuone bono bangu ndo ruwe ka bibiramo ingekuwa vizuri bona matema ke gesi kwa ngo so kwa mwana kwa mtu bakora matema bogo weka na ajiri wakazi wanyo Bible baamba libo gwera uziko mtu ubona ni bono ekigusiye ito omugusiye ito onde nare ore basomi igoro yekigusiye abagakambare babekire osetureti abagaka yare gondukana na yasomi abandike gusiye ngakike gusiye mu ya ngakyo mondare okoro umanya ekigusiye mune gikwangerezaire egwa kenyorete okarigere na bare gukora gose umuntu narore kubayira kando basemi na okoro amagokoro uyo sira magokoro asira kabwate myaka 118 okoro ari muroji asira tegari lakini eno mundu tusomete muna magokoro tu nasokuru kini kyarengo nakyamenya batata iyo mangana oyo gutaburi ari bana balero matembero atago tegere njyo ko matete bono gisemi kyakare abantu bagatosomira nawe nsokoro agacha semi ba ibeke nyoro yani aba benki doze una bono ntu dole mwamuso omuntu ngo tasogwene to twamya ko kunga mwamuso family twamya baje ko baro ubona oyo wasami mwake oyo nero so mwake oyo wasami mwabuja nero so mwabuja mwamkira the same twamenya ko kucha umuna abone nisokoro ko baso tabitsemi cyo mugusikira ngigoro yo kweboyi
okweboya mbata geterero muna rera abana barera bakari mumurako betera akobeko mine tuke nyaruka ya betero ngendi ale ngoka mbona byachaka bakobiri the western style of dressing iyo tari lakini umwana mumurari tutakira umwana mumura ngakyo umwana mumura bwende kweboya mwana mumura yango beke yangiriye yeta mutarereti ari muna abara bakorde university babwate yange mutarereti musine tabakakora kana munari bas onyene kianga kinde yango beke yanga buyeyere saise bobuya ari ngale lakini rero oko yawe kibundire ndengaye mare ebundi elia kale bona iga no moga ebundi elia kale nego sonere yanga bona gobe isinje na Mungu wetu lakini abana babona nero kumudara kitumuna kumuzene so omwana omumura are kweboye burungu omwana omunyaruka ere nakiare kweboye era ngo beke yange ndame buyeye tane biriru bida alira ngike nyanza lakini abana na wagobe munyanza nekiro wogege kubayigo eye kubayigo beka yange libunga muongo wake muongo wake nonyumanya bine bintu byajarera lakini bilibono nyandi bada abitiri ngiko nyaso to besa to munumu alia no gwetanga na ndo jebut iwanani morali ase kerero ngoire ni mege kerero ngwate gonde nge bitambango retu bare kwebo igori bitambangi ai kware kolia nabo montara teria kenzo yoro musuba unata ria gaza gububi one kitambage na boga kama konya yetu the private bar one asina ara wena tanso wena dikuligere igo bana na giere na omonyaruka ambaka are kwebo iboronge igo ikebo iboronge na ndekero kende mbali ba yankurwa tuare gosoni prepu ngrum ma to jaga na prepu agwa ati time sako kune saba kaka bali sina kene cyane ndifo munako gwanze oitato kebo ati gitamba ari yakola kana bwata ma abangina barumbanjire bali nemete igoro batotwera mapea ya mongi na paka bon kebusi wena dikuri na moto igoro tawana dikuri na nyomba igoro montato zali nzo nyomba igoro so moto igoro ekine kebusi kenao tari keriye to mugusi omwera ngiona geko ba mbobe egeko gera wonuroche na konali ni igoro ari muri ndikurunda ari to moto igoro iga enjera yende mbanjire ya banjire era bangina mbali none bakora bibonga timba obende bintu yakora biga bintu biyonjole iribo yakora biga pero kende abana baye bakare sikuru umugaka banjire kora yaya lakini bono na bakora biga kwa sababu ebenero rubuye ko moji abago duimwa mauga aya na kiga yoroshi ele bobuyega ekero mwaka kare ga eke gusie to batara ki uko kioria asiko mochania aga ati nyomba usara bioro bawe karo mwaka yale mo ukuno kumuhema uzi ukuno kumuhema ko gania kubuango atagwa ande ajuri yedi mchemenge ekero mwaka akura ruro wanawake wengi wananona sana hiyo ni kwa nini kile ndio romantic kile ago kira kiri bako kunyubona na gikonyo musaje kamo amuri netendayo igobona na ate na ki abantu ri bakare bakubiga na babona ese miyo koragira ngenda tukanya kurire biro ese miyo koragira kire torega gato koragira twensiri sango ngai abana bare kobera ngai mukamo murare kobera ngai yo mogaka ngai ngobera ngaki yarenge ngaki twashumone ero tulengai mwaka kwirwa kalagira kayo jari kama sasa umongina abakoragira ni nyaruka na mukawamura bamura na abakoragira ni kubijwari yego na ora gibe to nyore na mangana kare komobera sabe nginje ndo mubusino mundu rengo mungai nyore korengera ni ko twara masikani sana ubwata masikani umongina haya agajire nyomba ngikere ko umongine agajire nyomba boria bwato ruginga na rokobeka abeke musaje naro kore kwende musaje naro lakini wana musaja osirira marumi wana umongina oro reri baga abana bane banya gusumbuka
origi bomoteiga kire rocho origi bomote otarekire ochakire obwagachi mbango korabo banya korabo no embon mungina buri bwate yanga no mora kunyengoro nanya koro ine no yokalengere ndi yayo lakini ekero mwaka asirira maruime ina abana bakinire yaba tari abana naki yana mupime nyomba osereta ori mu gisanjo iso abapimire nyomba dio sinde mu ngoro mwa abapimire bise namanye lakini bange babo nkomanya bale anya kumurangirira kwanga pi kumanya kubwata rori otena taimu ngoro yo mwabamu awe pimire nyomba mukunyizingo akunya bana keribu hiza babeka ari yo muntu okumba pale te nyomba ri banyoma boko ese niyo mugusi nere arenge kwakanyorera abagusi wali yo senesi no mungina uri yes ke baro si nyomba buya yatereri gubuya oyese ni yo mugusi yarwete ngo marabaye gana bako beko buya erinda bombwe buya ige nyomba yakubuya igeroka na sokoroka no elia isa migiri giketeya kale kindanchi ale yarira abantu azentaka ugaraga ko barajiko baria magoro witaya unte yale ndure menungu bone ndo bakora yo bagasomi muna bakomenya n'abantu bakuru kwasekana ade ungari uka momeya yale musiri kinda no amatisi mutini kabe yone bamanya kuimuka akero bawamire kinda kiri kirami iyo ndo cyarenge kewepi kinda n'ekingunguli n'ebintu gete yange birabuga ikobera moneza abana babitira amaje bintu bibiri kwanegera jamwe ojaka kobera kurunse ezege ndugeri bakorara ariyo bose amakwenda ari abagakire barabyubunyanza nyanzi buri bwabe kuziguni bararira mito yarengeka ono mwana ubitira amaje abana muri babitira amaje bakakwenda sekondo ya wito ono kingugu nawe jiwada barabu ikomenyo kiwanje yani kiwaza bura mnowe so cyazwari okay na kuigoro mugako baje biro bitu byerende torigerie kamera iri yago garia kwato kengwana yawe yo mweri igoro ya semi yo mugusi ne semi cyabono arafu kwani abantu babere batatu obatai bagendere kurigeria Nsoko TV beke moyo kana kwiro mugako iri ndokoro mu muragia iyo ndana te yago siba minto basi gatosomi abana baitu muna bagwena takamenya na ende muna wana takwa aboba muna wana takamenya boba atenyakai ende bajo ari Yesu Kristo muno mutori wabo utakore tumuntu ndo bobe mbwanja ko rumuntu ndo bobe aseye ndo kiriyo tanje okore ende babeka abana babe skuru maturi kirigasi ya serikali beko mwana wa skuru ya kiriyo ko nyawo sentu 100 ko ande ke barua 200 kirika ya 50 ni yabekera abana babo watabadilisha majina yako ako nyawo mwana wabeire bose ne tokisa ndo abeiro mwalimu akonyana mwana mumura aho konya ryoka mwana mumura nigo aho konya once for a while ubona ni yaba gusiba mintu yaba tubeka abana skuru naende abanyina twabwatera n'abagaka basomya abana tubona takamenya tubona tutwara amasaka asumuki onye muki ikore broken nata wati umukungu amenya takano n'umusaja kano muki no tokoro broken yase ko broken family umujina ko musana koleta abana umungina gwe koleta abana bose umujina boko bero mugaka mukong onye mungina akamenya takando utamiro mutirira abana ko bo mukong sa umuntu ngo kwanya yakoro kungumungina na nyombo korando siri ndayoro kuzini kirbo manyoni kwani muko yono murara kwani umusani ono kurunga otenyo agendi uruwaroro kwani onyanja mengo kurubu mwagamo uruwaroro kwani ekase ni yane ekorkusumye ni nyambo okorala Nairobi uruwaroro kwani ongecho nyangweso okorala Nairobi na umuntu ndora America kurunga ondieki manganga asante sana sobo ngani yandana nyoro bwate network isiko na Kenya waje barigereria imbwa timange no tokoro morberu etu kore arase korende mashabiki nare batamba gochandikira jujumbe na abo igo keretu gotara gosaka mangana bakonyora bandenga goikaria so morberu ngwani rishabiki ritanga nirito kore arase morberu Nsoko turachiko batogo kwani akorunga shem mosoti oseri ndamanya kaine murefu korwase kenyorokia nyango so 1
agonte bibako babako gwati morobiri obwe koro bare no morugi oyo koro Ivarin Monyangi waigori tukoria Chumaine natarete goika ase ensemo ya Bumburi Bumburia gotukuma bagori okisi na Nyamira nganyora mashabiki amagongo sana rishabiki rigonga Kennedy Ogamba nabo igo rishabiki rinde rikorokunga onsomu bosire bonsi bakorokorwa ari ase ensemo ya Bumburi Chiduka Kennedy Ogamba nabo igo onsomu bosire bari bakuru bonsi korwa ase ensemo ya Bumburi Chiduka ina ara mashabiki aito nabo igo amashabiki andons pia ko bagakubwatia Ensoko TV nabo igo amaigaita aende ase bunge ya North Mugranga sto akoreiro morubiri bwiri tukoria rero korwa ase ensemo yiga ya Kiemuma iyo gotoka ase ensemo ya Bukurati 1 ase wodi yekerenye bunge ya North Mugirango ime ya Nyamira morubiri bw'igikuru noto wikiria ari tukoria rero ngo wakirambye mono mwanju murigira so kwendera kubago kubwati morubiri nabo igo bari baturikire ji uchumbe nabo igo kwani hapa boigo yo mogaka omwarimu oyo onyarire kubaga tumukuru Emeremo Daniel Nyamonyo Nyageo iyo nyarire kubaga gutwarigania singa ya embye mono nabo igo tingo be producer yaito Stanley iyo bereka okorega singia mega yechicha eno Ensoko TV boroso bumugusi idaranya rigistibini embunde bye bye wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire obwanjani bwabokire Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega